Walikuwa bafunika njira. Bafunika njira baba. Bafunika njira. Ukhale mbali. Yeah. Ay, Yeah. Itana. Peji. Page 817. Line number 4. Box number 3 from bottom. Okay. Now it's Mutharika. Yeah. Page 8 of 17. Yeah. Yes. Line number 1. Yes. Box 2 from bottom. Okay. Zambobo. then we may proceed. Sunta kupina. Sunta afuna kugenshira osoma mugwaza. Osoma nibe. We may proceed, sir. Here. Here is breakfast. Thank you. So this is ballot presidential selection. Yeah, so going down the faces, those who are standing. Bali awa amena kutisana mshughuli wa triko amene munga njoni muona kuita kwao Okay, let me say.
pachipanicho cha TVP komanso Ase Jeff. Pangono eh? woyenera kulembetsa Anti, mutipasa mpata ndithu kuti tijambule chithunzi chabwino pepani. Are you done? Yeah. Jeff, waru vambiri. Awo atusunka pangono bwanji kuti akupase mpata. We would want a clean one. Jeff, all what? Take your time. Well, you can put it again. Yes. What are these? No, you just need the 40 again. Let's 40 again. Yeah. Sunda bangono, sundani madam bangono. Sunda bangono. Sunda. Sundani bangono madam. No, just put it out. Madam, move away. Ah. Haris. Así. Siende mutani ndikusolo lawo achite mutani asena mwina wabwera mwina kuwaona kumene nditu zimene zikamba kuti kuno kunali ndithu amene akupikisana pa ulendo wa president angapo ndithu amene ndithu apotera m'maboma osiyanasiyana nawo analija kumasamba jaji amene aponyera ripoti yawo ndipo atupere muludzi nawo anali kumachinga amene aponyera ripoti yawo
komanso Joyce Banda anali kuzomba kumene akonyera voti yawo, Michael Usi anali ku Blantyre kumene akonyera voti yawo. Pano Profesa Arthur Peter Mutharika ali kwa Goliath boma limene lili la Thyolo limene litu akuponyera ndithu voti yawo. Posachedwa tikhale tikuyankhula ndi Profesa Arthur Peter Mutharika tikhale tingoyankhula nawo mwachidule kuti mwina anthu ankupanga appreciate kuti zinthuzo zayenda motani, kaponyedwe ka voti kaenda motani. Tikhale ndithu tikuyankhula nawo posachedwa pang'ono. Magamba ndithu kuti Wait. You can use this way. Hey, I'll find that news for Zodia. Where? President wa Amakaponya odiani abantu bangodiani mina kutenga wanje kabina zimene mufuna kuwaonetsa Malawi mpaka makufunikira kuponya kwa zikono nsinke mumadalira ziko mavuto ndiye vuto ndio kufunika kwambiri kuti zikono ziliva sokolo mavuto amene takhala pa zaka 5 kulikapera tikatikwatesa. Pali kufunika kotani kuti Amalawi asagwe mphayi atuluke mnyumba zawo ndi kupita kukaponya voti? I think Malawi wants kuona zimene zachitika zaka 5 zapitazi achenjero kwambiri njala mautosiyana akuziwa kwambiri aona zonse akuziwa kuti zimene zithe Mulungu adafuna kuti zithe kusvika kuliwo akabode kuti kapena pakhale boma lasopano kapena kuti boma lasopano zinthu zingalusika. Your Excellency, you've just cast your vote. Bringing a new government, and maybe a new government will try its best to correct some of the problems. And when you have a situation like this where in 5 years a government has not been what will happen with that group, and so on and so forth. That's why we have elections every 5 years. Now, voting is a right, and we have seen people coming in their large numbers to vote. But maybe there could be some who have not yet made up their mind to go and vote. What would you tell them? Well, to tell them that it's very, very important that they should go and vote. I think it's a responsibility of every Malawian in our democracy to exercise the right to vote, the right to decide how this country is going to go in future. If you don't vote, then you are losing, throwing away that right to decide how this country is going to be managed in future. So I urge everyone to go and vote. What's your general impression of the election process today? General impression of the election processes today, from the start to where you casted your first ballot? Well, I haven't been to many places, but I'm told there's a good turnout. I'm told there are a few places where they've found some funny things. I think some ballot papers. I think Chilomoni, somewhere, a place called Malembo in Yomwe, and a few others.
a few irregularities, but the impression I'm getting is that this is going really well, better than we expected. I think it's going well. I think everyone is behaving responsibly, both the government and the opposition. We all wish this country well. So I think everyone is exercising responsibility and restraint. And I think it's going to be that way. As we wait for results, your message to Malawians? My message? Yes. My message is we will wait for the results, and then after that we take Malawi forward. Thank you so much. That's Professor Mutharika, former president of Malawi. Hello,
Mabanja bwerere. Boma ndio maana anata bwerere kana njala hamuna mabitawa. Mabanja bwerere hamuna mabitawa. Akata njala. Mai mabanja. Open the fire, man.